Debbarmano bo boni sinimung rwi boni dais achukna bai koio. Sinimung rwi dais achukna bai koio. Teibo phai sinimung rwi dais achukna bai ang koio. Teibo phai sok paijak, tola sikok. Chini o amchaini o tola sikokni chairman borom gwnang takhuk Ronendra Debbarmano bo boni sinimung rwi dais achukna bai. Tei aboni sathe sathe koinai. Tei aboni sathe sathe President borom gwnang sir Khogesh Debbarmano bo risa tei rimai riwi lam soknani bagwi riwi borom yachak soknani bagwi. Tei aboni sathe sathe rang koinai. Tei aboni sathe sathe sir Amit Debbarmano bo haino hai rimai tei risa riwi borom yaphar sokna bagwi koinai. Sasrambari Block Committee ni Vice President borom gwnang sir Ronendra Debbarmano bo haino hai. Tei aboni sathe sathe o Tulasi. Oroni workers rokno chwng kha thangsari tongnani bagwi yapha bai khe chwng khorok. Sak jotoi chwng yapha khorok tongnani bagwi please. Jotono no hambai chini sir ni yatik le tini ni o bithi bwrwi lomwi. Jotono no taisa haino hai hambai tei chibai yapharinai chwng panda chinglainai. One, two, three. Je apatoto je Tulasikok Motor Workers Union ni je committee swnamjak kha, abo tabuk saklaimung jaknai. Puilano chwng oro je office bearer, orthat president, secretary, chini cashier, vice president, aborokni bumung saklaigranai. List president hinwi chwng mankha Sudendra Debbarma. Bo tini bini mokol hamyani bagwi sori chathai nangwi bo upasthit wngmaliya hinwi khwnao Sudendra Debbarma. Vice president Nityaranjan Debbarma, vice president khe Nityaranjan Debbarma, secretary Sabir Debbarma, secretary khe Sabir, vice secretary, mane assistant secretary wngnai mo, vice secretary, assistant secretary Pankaj Debbarma, Pankaj Debbarma assistant secretary, cashier eba treasurer hwnkhe Tikendra Debbarma. Tabuk hwnkhe line master je oro chonglaikha, Tulasikok to Khowai, abo khe Amit Debbarma, oro kaisa Sribas Das hinwi rijak tongo, abo bono swijak. Amit, ha? Sribas Debnath Das hinwi rijak tongo. Amit Debbarma, Tulasikok to Chebri, Solil Debbarma, Tulasikok to Chebri, abo line master ni. Tulasikok to Jogo Gobra, tei Baglai, Twisa Rangchak, Nondo Kumar Para, Bolendro Debbarma bo khe. Abo khe Tulasikok to Jogo Gobra, Twi Baglai, Twisa Rangchak, Nondo Kumar Para, bini khe Bolendro Debbarma. Aro tei khoroksa Samacharan bo hinwi swijak nugo, Samacharan Debbarma. Tulasikok to Anath Chaudhary Para, Chonojit Debbarma. Tei kaisa khe Olim Debbarma bo tongo aro, Tulasikok to Anath Chaudhary. Tulasikok to Mayung Bekreng, Subal Gobra, Rabar Bagan Para, Bipul Debbarma. Oke, Tulasikok to Mayung Bekreng, Subola ase, Subola, Rabar Bagan, abo khe Bipul Debbarma. Tulasikok to Tulasikok Block, abo khe Biplab Debbarma, Tulasikok to Tulasikok Block, Biplab Debbarma. Aboni kare advisory committee, je advisory committee hwnkhe oro rijak kha senior borok rok wngkhana Phonindra Debbarma, Sukumoni Debbarma, Sumendra Debbarma, Lakhu hinwi swijak bo bini dak nam tongna. Ramcharan Debbarma Gor, Ramcharan Gor, Sanjit Debbarma, Chitto Debbarma, Bikram Debbarma, Rajmoni Debbarma, Tapos Debbarma, obo khe advisory committee, Phonindra Debbarma, Sukumoni Debbarma, Sumendra Debbarma, Ramcharan Gor, Sanjit Debbarma, Chitto Debbarma, Bikram Debbarma, Rajmoni Debbarma, Tapos Debbarma. Hwnkhe omo hwnkhe members rokni bumung Pintu Debbarma, members ni Pintu Debbarma, Jora Debbarma, Salim Debbarma, Simonto Debbarma, Saurabh Debbarma, Rumalu Debbarma, Samacharan Debbarma, Sumendra Debbarma, Ripon Debbarma, Polokesh Debbarma, Puboram Debbarma, tei Sochindra Debbarma. Radio data hwnwi swijak hwnkhe dak nam wngkha Sochindra. Hwnkhe abono Pintu Debbarma member rok borok, Jora Debbarma, Selim Debbarma, Simonto Debbarma, Saurabh Debbarma, Somalu Debbarma, Samacharan Debbarma, Sumendra Debbarma, Ripon Debbarma, Polokesh Debbarma, Puboram Debbarma tei Sochindra Debbarma. Hwnkhe tamkhe borokno yang bwskang tongkhai borokno tubunai. Yang kisa jara bumung khujaknai rok phaibai kisa nong sinimung nalaiano, buibo jotono sininai. Sudhanno Debbarma to phaile, Nityoranjan Debbarma, Sabir Debbarma, Pankaj Debbarma.